Ona ou faafofoga atu nei i le tolaulauga ananei, o lea foi sa avea ma Sui Palemia i le Nofoaiga lea na tea nei, o ia na na lalamua i le faiga o le suesuega lea ia te au. O ia na faatonuina le Komesina o Leoleo ia Logo e fai le suesue ia te au. Lea na e faafofoga nei, o lau mea lea nei i totonu o le Faamasinoga. Na e tilotilo lea i ai i le mea na tapena. Na tapena ina ua ou lavea. Ia. Ae le o maua ituau. Ioe. Na tapena ina ia fai le auala faapea, o le suesuega lea ua ou alu fai, o le suesuega ina ia lavea ai le isi tagata, a ia ou toe lavea lava au i le suesuega na ou alu fai. Ioe, a lea na matua manino lelei ananei le mea lena. Ia, uma lea o le matou fono i le isi aso o le Kapeneta, pasi e le Kapeneta o le a aumai leoleo mai fafo. Mo le faasilasila e Tuala o le a aumai leoleo mai fafo. Sa ou aafia mea i le isi vaiaso cancel. Mai la mea la aumai fua leoleo mai fafo la e mafai e le tatou leoleo ona fai. La le tali lea ua aumai e le Faamasinoga i le aso. Leaga le faiga o suesuega uma ia e lua. Tapena. Uma le suesuega lona lua e le i suesuea le suspect. Ia. A lea ua tuli molimau. Tagata lea na pito i sili ona ia e tuliapu loa matou nei na omai e fai le case. O itu lava e tatau ona faamalamalama Tapuala, leaga lea ua uma le faamasinoga. A o tua atu o le mea lea, ua tele tala Moi lava. feaveai ma upu e faasese ai le mataupu atu. Ia na sa vaai, 4, 5, 6 aso talu ai. Na le alaga mai ai le aualii lea e pese mai. Ia. Guilty. Toeitiiti. Aemaise lava le isi ulupoo lea e lafilafi mai Ausetalia. Upu lava nei lea na lafo. Upu faamatalaga. Ioe. Ma lo latou mafaufau e lilifa atu le mafaufau o le faamasino i latou mea la e fai. Ia, e ui o lea, ia, o lea ua tatou taunuu mai, ia o le a la le tala o le a toe fai mai? Ia. Ia, o le a toe fai loa le upu foi lea. Ia sauni lelei mai. Lea la la taunuu loa la. Tapuala, tulou lava, ok, faapea la, tuu la i lou Palemia o le Malo o Samoa, taatia i i. A o au o le tagatanuu Samoa, ua 4 tausaga o faatautala lou tauleagaina, lou tauvaleina ma mea uma, ma le faaleagaina o matou uma nei e toafa toalima. O le a le tali o le mea lea? This is malicious prosecution. Ia, moi lava. I le aga lea o le mea lea na oo i ai. Aisea? O ai la e amoa le mea lea i le va ma le Malo? Ona o faufauga ia na faatonu le mea ia aua ne i oo le suesuega o le mea, le mea e tatau ai. O ai la lea la lalafi? E le la suegia le mea e sulu i ai le tagata. Ia. A o e totogia le mea lea, e fafa i luga o le atunuu. Moi lava. Ioe, o mea ia sa popole ma liolio i ai, e oo mai le aso, o la e togitogi e le atunuu atoa mea sese na fai. Mo. Sese faaiuga na fai. Taloka sese tagata. Sese suesuega na fai. Le a la le tali o le aso lenei i le mea lea? Malie lava. E mafai e tupe na mai e tali lou tauleaga lea sa fai nei. E la 4 tausaga. Fusu mai lava i le taimi na malepe ai le Vaega Faaupufai. Ia. Ia ma avatu le tuualalo e taumafai e puipui e maua mai le mea ma tau e fofo la mea. Ae fai mai le tala, alu e tali lau faamasinoga. I. Leai se mea la aafia ai fua. Io, leai se mea la aafia ai fua le Vaega Faaupufai. Alu e tali au moliaga o lau mea sa fai. A o le mea sa ou fai o le fesoasoani i le Malo ma taumafai e sue le amiotonu. Malie lava. La la le tali i le aso lenei Tapuala. Tafia vaai atu ia se i matou toe faafesagai la i le taimi lenei. Ia fai mai, se i fai mai la. Le mea na apoapoai atu ai ma fai atu le mea tatau ona tatou mai a tasi ai. Ui.